Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and Udah. Ada layangan utus. Iya, Ocok, ayo tuntut. Kejar yuk. Kejar, kejar. Udah. Ada apa? Tolongin antum. Ayo, ayo, sama, ayo. Ayo, ayo. Antum, cocok nungguin ale. Lama le, dek urau mau halangannya. Aki ale sakit. Antum mah sama Ocom nggak yuhu. Ih, macut. Ngalah. Ada apa? Ayo. Ayo, ayo, ale, ayo, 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 ale, ale, sakit ini. Aduh, sama ale. Ya, ayo. Eno, eno, Aduh. eno. Ayo. Ayo, ada yang ada, ayo. Ayo, lain. Aduh, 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 apa, apa. Lah, caca lu, ale. Aduh, aduh, apa, ada apa, apa, antum belum belok. Antum belok. Pendalingan antum kan belum keling. Aduh, bahaya. Diam, diam. Apa, Cong? Aneh antum ini, ngomong-ngomong ada aneh ini kita ini. Ada di anak. Eh, buset. Iya. Aduh, ini urusan belakang salah ya. Iya, iya. Lagi kita kecaca loh, Cong. Ini gimana? Ale, lu nyari apaan emang? Jatuh daun mulu, aduh. Eh, buset. Kita kecaca loh, Ale. Ale. Iya. Aduh, kemana ini? Aduh, pulangnya. Aja mata Ale jatuh. Iya, ambil nggak dong. Aduh. Aduh, ngapain belak lu? Nangis. Uyang. Pulang. Uyang. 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 Ulang. Ale main ulang ada, ale main ulang. Aduh, ulang. Caca kita. Wale, lu ngapain lu? Bangun ayo. Ada nyaliin lah ya. Malu mah nggak ada. Buset. Gue lewat sini serem amat di kampung apa ini ya? Duh, alhamdulillah sih paketan mah udah selesai, tinggal pulang doang nih. Kata sih motong lewat jalan lewat sini. Kali depan mau jalan besar ya. Ci. Ono. Oh mana kayak anak gua bentuknya mau no. Si Cocom. Lah iya kayaknya ono mah tigaan si Walem si Janduk no. Ci, dijengekan aja tuh anak kenapa tuh ya? Ci. Aduh, anak jauh amat mainnya. Gue nggak tahu kampung sini apa namanya. Aduh, tuh anak. Duh. Ini anakku. Oh. Bapak bewok, Bapak bewok ada datang. Lu ngapain di sini? Iya aja. Kira mah King Kong kali. Lu turun lu. Kira King Kong. Anak ini bener-bener. Kenapa Bapak bewok pulang? Jauh amat lu bawa anak-anak gua kemari. Bewok antuk Ocong sama Ale kecacar. Gara-gara layangan, dia layangan. Lu beneran. Bapak pulang. Pulang. Ada kan? Pulang, ya, pulang, ya, pulang, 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 boleh lu, pulang, pulang. Oh. Aduk icut, aduk alut ini atut. Udah lu biar jadi walang kekek di sini lu. Ayo, itu. Ntar, sampai rumah, bewok. Aduk kasih hadiah deh. Beneran nih? Iya. Aku tuh kok. Iya. Nggak bohong lu. Spesial buat Pak Bewok. Serius? Iya, makanya. Nggak bohong lu? Ajak. Nggak bohong. Yaudah naik lu. Iya, di depannya. Awas lu. Ini ya. Iya udah. Kita uang. Buset. Atuh gua nggak kelihatan. Buset. Pak, runduk. Lel, atuk oklek. Atuhnya nggak kelihatan jantung. Udah. Udah. Udah nih. Udah pengen dong. Untung aja Bapak Bewok. Iya dong. Yuk kita pulang. 199, 200, Be, iya Be, 201, Babe. Itu jangan main itu melulu. Ada apa Anak sih? kita ini si Jantuk kemana? Udah sore belum pulang. Atau biarin aja orang lagi main sih. Jangan-jangan bener kata Babe tadi. Apa? Nyasar kali dia. Aduh. Iya nih jangan-jangan nih. Nyok kita cari nyok ke rumah si. Anak kita kan emang paling demen nyasar ya. Iya. Tadi mainnya sama siapa tadi si Cocom? Iya, cocok sama si Wale biasa. Ayo. Ya, coba aja kita tanya ke rumah si Bang Bewok apa Ayo, tuh ayo, Bewok tuh. Ayo, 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 ayo. Udah pulang apa belum? Menor! Menor! Ada apa lu melak? Lu datang ke rumah gua assalamualaikum apa sama gegeruan aja lu? Halo, udah nggak pakai. Gue mau nanyain anak-anak ini pada kemana ini anak-anak? Ji, kan anak lu nyampur anak gua. Waduh, sembarang-sembarang lu kata. Anak lu yang nyamper anak gua no sama si Wale no, buru-buru ya Bang ya. Anak lu emang udah biang keroknya. Anak lu Benor. Anak lu melak. Anak lu Menor. Anak lu melak. Anak lu. Anak lu. Anak lu. Anak lu. Stop, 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 stop. Ini perempuan pada doyan banget berantem. Anak-anak lagi pada belum pada pulang malah bukannya nyariin Habis malah. gua emosi, Mang. Ah. Emang anak lu biang rese kok. Anak lu. Anak lu, Anak lu, anak lu, anak lu, anak lu melak, anak lu. Aduh, wah. Aduh, aduh, anak kita cariin, Ben. Ya udah, Ya. itu dia orangnya. Turun lu, turun. Wah. Turun dong. Ini sih benar-benar lu Wok ya. Aduh, lu jantung turun, udah nyampe lu. Nonggeng aja lu, nyusahin bener lu dah orang lu. Turun, turun. Enggak aduk. Bewok, Apa lu Supri? lu mau nyulik anak gua ya? Anak lu culik. Dikasihin beras sembako nggak laku. Enak aja lu, nyatu aja lu si Bewok tuh. Nih, untung anak gua nyasar anak lu. Buset, gua mah orang baik nggak sombong. Lu bener nggak yang dikatain tuh si Bewok? Abe om, om be, atuh mau ditinggal di ombolan. Tuh, tuh, Katanya kan. biar kayak tulang nangka. Tuh, gua lebih percaya sama anak gua. Nah, lu tuh. Wah, lu. Bewok, Kata bukan gua nggak ajak lu. Wah, Bewok jahat, jahat deh, nya, nya, jahat. Bener mah. Oh, bener-bener lu laki bini Selamat sama lu ya. aja ya. Laki bini sama lu ya. Tuh, lu ngomong-ngomong mana nih ngomong? Hadiah buat gua nih. Oh iya, ada, ada. Kata lu gua bawa pulang. Hah? Lu mau ngasih gua kado? Iya. Mana dia coba? Makanya tepeti ya buat Abeong adanya. Siap, udah. Atuh ambil dulu ya di rumah Udah ya. lu ambil sono. Tunggu dua hari tunggu. Buset. Aman. Lama lu. Lama lu. Oh, Pri, anak lu mau main jauh jasa sampai ke seberang. Untung ada gua pulang. Kan anak lu yang ngajakin tuh sama si dia nih, si Wale. Udah, setahu gua mah udah si Jantuk yang kerok mah. Eh, si Tadi yang datang ke rumah siapa? Ya kayaknya. Tuh, Iya. tuh, lu dengerin tuh. Lu lihat tuh anak gua tuh. Alah lu pakai nggak ngaku lu cocok. Cocom coba jelasin, jelasin, jelasin. Oh, taunya enggak. Tuh, lu denger. Lu tadi sama si Wale lu nyamper anak gua Dari dulu kalau main sama dia nih, anak kita jadi kayak begini ya, ya nggak? Halo guys. Wah, Nih dia nih. Udah diem nih. Monyong-monyong adanya buat Abeong. Spesial nih. Iya. Itu. Buka dah. Iya dah, lu taruh coba di bawah dah. Pokoknya Babe Bewok pasti bahagia. Coba lu taruh di bawah coba. Lu giniin babe aja nggak pernah lu kasih kado lu. Ini spesial buat Nih, Abeong. pegang nih. Udah nolongin antuk, iya. Lu tadi lu bilang nyulik sekarang nolongin. Udah gua tolongin, Iya. Jupri. Ci, kalau kakak mah udah jadi orang-orangan sawah di sono. Tuh, Ci. Tuh. Menu baik lu. Widih. Bang, Hah? ini ngomong-ngomong kayak paket yang tadi gua rapiin taruh di meja itu kan di motor lu. Mirip doang kali Nor ini mah. Dah kom ya, kita buka nih bertiga nih. Spesial nih ya. Tuh, dua, tiga. Ci, ini mah.